Iyi ndirimbo Patrick ashize ahabona, nawe ndayikweretse uyirabe. Ja kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, hama uheze urabe ino ndirimbo nshasha ashizeko. Patrick nawe Birashoboka ni ubunyene uriko urabona mwaya ma image, ni ubunyene uriko urabona mwaya ma image. Hama uheze umushigikire, ufyonde subscribe, hama uheze unarungike link, uyirungikire abandi. Ni ubunyene Patrick muriko murabona ubu, uwe ya Patrick Birashoboka ni umwe mbere yarimba ya ndirimbo "Twarabonye Imana idukorera ibikomeye". Ndazi nawe warabonye Imana igukorera ibikomeye. Naje narabonye Imana inkorera ibikomeye. Ja kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, hama uheze umushigikire na subscribe wishonde. Twebwe ico tujejwe ni ukubereka ibintu bishasha kandi ibintu vyiza bininahaza Imana. Simbira kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, uraba ino ndirimbo nshasha. Simbira ku bunyene Patrick nawe Birashoboka ni ubunyene uriko urabona mu ma image. Imana ibiguhezagirire wowe ufashe akanya ko gusimbira kuri YouTube. Mugire ibihe vyiza, mubandanye, ibindi muraza kubibona. Kandi kuri chaîne ya YouTube hari ama video menshi ashika kuri 14 nabiravye. Nawe simbira urabe. Imana ibiguhezagirire wowe ugiye ushitse kuri YouTube. Imana ibiguhezagirire. Simbira kuri YouTube, mugire ibihe vyiza. Twarabonye Imana idukorera ibikomeye, twarabonye Imana idukorera ibikomeye, twarabonye Imana idukorera ibikomeye, ntituzovyibagira. Turabaramukije, amahoro y'Imana, ubwoko bw'Imana aho muri. Icyubahiro cyose kirushirize guhabwa Imana ubugira kandi. Imana tuzigama, Imana twitayeho, Imana itugirira neza uko bukeye uko bwije. Ino saha na kano kanya ngarutse imbere zanyu kugira ngo tubereke ibintu vyiza. Ino chaîne ni chaîne izobereka ibintu vyiza gusa, ni chaîne izobereka ibintu vyiza. Hari umuririmbyi Patrick Birashoboka ashize ahabona ivideo nziza cyane. Ni video irimwo amajambo meza aryoshe, amajambo yigisha, amajambo aduteramwo intege uwo kwizerwa. Ni indirimbo yanditse, thème yayo ivuga ati "Uwo kwizerwa". Uwo kwizerwa by Patrick Birashoboka. Uwo Birashoboka urashobora kuvuga ati "Ninde?" Asanga utari bwawumenye, reka ndamukubwire. Ni umuririmbyi yaririmbye indirimbo iri kuri YouTube, indirimbo irimwo amajambo meza, indirimbo ifise iminota 3 n'amasegonda 36. Iyo ndirimbo bayita ngo iki? "Birashoboka" by Patrick. Iyo ndirimbo yitwa "Twarabonye Imana". Twarabonye Imana, twarabonye Imana. Reka nsubiremwo iyo ndirimbo ukuntu yitwa. Iyo ndirimbo yitwa "Twarabonye Imana" by Patrick Birashoboka. Iyo ndirimbo irimwo amajambo meza cane, amajambo yigisha, amajambo ahumuriza. Mbere hariho n'ahantu yavuze ati "Twambaje izina ryayo maze iratwitaba, none imitima yacu yuzuye indirimbo, ntituzovyibagira." Ati "Twambaje Imana nayo izina ryayo, nayo iratwitaba, none imitima yacu yuzuye indirimbo." Ati "Ntituzovyibagira." Nawe hari igihe wabayemwo urambaza Imana, hariho igihe wabayemwo waciyemwo urambaza izina ryayo, hama nayo irakwitaba. Ndizera nawe ntuzovyibagira. Iyo ndirimbo iri kuri YouTube. Usimbira kuri YouTube wandike. Patrick Birashoboka, hama uheze nayone uyibone. Ndumva ino sana na kano kanya, muno mwanya twobereka ico gikorwa gishasha ahejeje gushira kuri YouTube. Naho ni usimbire kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, uca ubona igikorwa gishasha aherutse kuhashira. Kandi hari amavideo menshi ashika ku 14 ari kw'ishene yiwe yahisemo gushira kuri iyo shene. Bigukundiye yose uyumvirize, kuko arimwo inyigisho zikomeye. Ikindi naco, umushigikire, ukore subscribe cyangwa ukore na partage, kugira ngo ibikorwa ashira kuri YouTube rimwe na rimwe bizohore bica gushikira ufite subscribe, hama ugize partage naho nawe ubishikane kure, umufashe ivugabutumwa. Imana irushirize kubiguhezagirira. Iyo ndirimbo shasha rero ahejeje gushira ahabona ni indirimbo ivuga "Uwo kwizerwa" by Patrick Birashoboka. "Uwo kwizerwa" by Patrick Birashoboka. Sinirwa uraza kubona n'ibindi yavuze n'abandi mu masanamu, hariho n'abandi mashusho arimo, kandi yari yavuze ko yego nabamushigikiye, kandi nawe urahamagariwe kumushyigikira uko ushoboye, ari gukora partage, ari no mu buryo, icyo wokora cyose. Imana ikuguhezagirire, ushobore gushyira no utore link nawe uyishyire no kuri YouTube, babe uyishyire no kuri WhatsApp, urungike mu ma groupe atandukanye, uzoba umufashije. Icyubahiro kirushirize guhabwa Imana. Nanje niyo mpamvu nafashe akanya keza ko kugira ngo ndakwibutse, nawe ndayikwereke, ubone gushika kuri YouTube. Ndabigusabye, shika kuri YouTube urabe iyo ndirimbo Patrick ashize ahabona, "Birashoboka". Shika kuri YouTube uyirabire nawe. Uravuga ati: "Ubu ni ndayiko arabibwira uwo muntu, mbe yasha ninde?" Jiye ku mazina nitwa Niyo Rugira Gedeo, ndi umuririmbyi aririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Ndibaza naho uraba kw'ishene ya YouTube uca uzibona ziriko. Ego, ngize numvise nogira umuhati wo kukwereka nawe iyi ndirimbo Patrick Birashoboka ashize ahabona. Ikindi gihe naho nzobereka iz'abandi. Imana irushirize kubagirira neza, kandi Imana irushirize kubazigama. Ndumva nohamagarika kukwereka kino gikorwa gishasha ca Patrick, nico kinanzanye hano uno munsi ndakwereke. Yego, usimbire kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, hama uheze urabe kino gikorwa ashizeko, "Uwo kwizerwa", hama uce uheze umenye uwo kwizerwa uwo ari we. Wumvise iyo ndirimbo uraza gutahura neza uwo kwizerwa uwo ari we. Simbira kuri YouTube wandike Patrick Birashoboka, hama uheze uramenye uwo kwizerwa uwo ari we. Kandi uwo Patrick Birashoboka ni umwe yaririmba ya ndirimbo ivuga ati: "Twarabonye Imana idukorera ibikomeye". Ndibaza urayira utari bwayimenye, niyo nyene uca uyiraba kuri YouTube, nihiri nabonye nayone nihiri. Ni indirimbo ifise iminota 3 n'amasegonda 36. Hama ino ndirimbo nshasha nayo ni indirimbo nziza cyane, nabonye n'iminota ifise. Ego, ninjiye muri YouTube ndaje ndayiraba, ndayihweza. Ni indirimbo ifise iminota 6 n'amasegonda arenga ku makeya. Injira nawe muri YouTube urabe ibikorwa bya Patrick Birashoboka, uheze umushigikire, uheze umusapotingi. Ego, umushigikire mu gukora subscribe canke mu gukora partage, eka n'ukundi Imana ishobora kukurongora. Icubahiro kirushirize guhabwa Imana. Wari umwanya wo kubereka ibikorwa bishasha vy'umuririmbyi Patrick aheruka gushira ahabona. Ni uwu nyene muriko murabona mw'aya masanamu, ni uwu nyene mubona aya ma image. Mubandanye mumushigikira, mubandanye mumuteza imbere. Mu kumushigikira mw'ubu buryo ariko arakoreramwo Imana. Imana irushirize kubahezagira, Imana irushirize kubazigama, Imana irushirize kubagirira neza, mugire ibihe vyiza.